Экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр республикӑра промышленноҫ тытӑмӗ аталанать. Кӑҫалхи ӳсӗм 115 процента яхӑн. Министрсен Кабинечӗн анлӑ ларӑвӗнче Чӑваш Республикин 2016 ҫулхи пӗрремӗш ҫурринчи социаллӑ экономика ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, иккӗмӗш ҫур ҫул валли лартнӑ тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Республикӑн экономика министрӗ Владимир Аврелькин Чӑваш Енре инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртни, производство хӑватне ӳстерни экономикӑна такӑр ҫулпа уттарать терӗ. Испанири, Германири, Японири, Сербири предприятисем Чӑваш Ене инвестици хывса ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 1300 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен предприятисемпе организацисем тепӗр 3000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗнче Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ. Халӗ вара вӑл 80 ытла регионтан улттӑмӗш вырӑнта. Ҫак пӗтӗмлетӗве Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче пӗлтернӗччӗ. Кӑтарту республика тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш Енре электротехника промышленноҫӗ, апат-ҫимӗҫ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Чӑваш Енре туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Раҫҫее хирӗҫле санкцисем йышӑнни Чӑваш Енри предприятисене ҫӗнӗлле ӗҫлеме май парать. Иртнӗ ҫур ҫулта туса кӑларнӑ тавар калӑпӑшӗ 109 процентпа танлашать. Агропромышленноҫ комплексне патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртса хӑвармалла. Кӑҫалхи ҫур ҫулхи пулӑшу ҫеҫ пӗр миллиард тенкӗ ытла. Республикӑри хуҫалӑхсем 580 пин тонна тӗш тырӑ, 705 пин тонна ҫӗр улми, 157 пин тонна пахча ҫимӗҫ туса илме палӑртаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынна пире ял хуҫалӑхӗ мӗнле ӗҫлени тоже кӑсӑклантарать. Вӑл 9% ӳснӗ. Каларӗҫ ӗнтӗ, пирӗн кӑҫал аш туса илесси 20% ытларах ӳснӗ тата сӗт тата выльӑх-чӗрлӗх йышӗ те ҫулран ҫул ӳссе пырать. Унтан ҫак экономика министрӗ каларӗ, кӑҫал тӗш тырӑ эпир ытларах туса илмелле. 580 пин тонна таран вӑл пӗлтӗрхинчен те чылай нумайрах. Республикӑра чӑнах та ҫак ҫур ҫул итогӗсене пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх калама пулать, улшӑнусем лайӑх енне пулса пыраҫҫӗ. Татах та ытларах хамӑр тӑрӑшарах ӗҫлесессӗн ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнӳсем татах та пысӑклатма пулать тесе шутлатӑп эпӗ. Укҫа-тенке те ытларах килсе кӗрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ҫынсен те ӗҫ укҫи те пысӑкланӗ ун чухне. Строительство тытӑмӗнче кӑштах йывӑрлӑх пурри сисӗнет. Анчах та вӗсене парӑнтарса малалла ӗҫлетпӗр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Юлашки ултӑ уйӑхра ҫеҫ 220 пин тӑваткал пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Республикӑра ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗрхипе пӑхас пулсан 105 процента яхӑн. Ҫулталӑк вӗҫӗ тӗлне шалу укҫин вӑтам кӑтартӑвӗ тата 5% ҫурӑ ӳсмелле. Халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫуккине кура таварсен хакӗ ӳсни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Коммуналлӑ хуҫалӑхри тарифсем те хӑпараҫҫӗ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн субсиди пама республика хыснинчен пӗлтӗрхинчен 34% ытларах пӑхса хӑварнӑ. Хысна укҫипе тӗллевлӗн ӗҫлени иртнӗ ҫула ӑнӑҫлӑ вӗҫлеме, кӑҫалхи ҫула йӗркеллӗ пуҫлама май панӑ. 2016 ҫулхи бюджет тупӑшне 5 процента яхӑн ӳстерме палӑртнӑ. Ку ӗнтӗ чи малтанах хамӑр тухӑҫлӑ ӗҫленинчен килет. Ҫийӗнчех федераци бюджечӗ те пулӑшать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Федераци хыснинчен кӑҫал килекен укҫа-тенкӗ 16 миллиарда яхӑн. Ӳсӗм пӗлтӗрхипе танлаштарсан 5% ҫурӑ. Укҫа-тенке тӗрлӗ тытӑм валли уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.